Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kĩoko kyaku nĩ kya kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania, nĩnaũthokya. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana nĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ma kaũntĩ ya Masakũ, na mũno ala methĩĩtwe mainyamaa mũno maũndũnĩ ma ũkui kumana na thĩna wa malelũ kwanangĩka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya ndũanĩ. Ũũ wĩũka ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwambĩĩsya walany'o wa kũtemwa kwa malelũ, kana Barabara Mashinani Initiative, nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiwa kana kĩtwaĩwe kĩwanzanĩ kya Lilongwe sokonĩ wa Mũtitũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ngavana Wavinya aiweta kana walany'o ũũ wĩtetheesya vanene kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kwa kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũkui nĩmethĩwa me maĩlu. Daniel Mwongela na maũvoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nanena vaa kĩwanzanĩ kya Lilongwe, kĩla kĩ Mũtitũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Vaa nĩwaelesya kana kũthooa kwa matinga aa 13 meĩtha maitetheesya kũvingũa na kũamya malelũ ala maminĩte ũthĩny'a ene nthĩ malikĩte isionĩ sya ndũanĩ. For too long, our ambition were held back by tired, broken machinery. We had the will, but we lacked the tools. Progress was slow and delays were costly. I can say again, that era ends today, ladies and gentlemen. Today, we are not just launching equipment, we are launching a new era of self-resilience. I am proud to unveil 10 brand new graders, two high-performance rollers, one heavy-duty wheel loader. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana kũvingũa kwa malelũ aa nĩ kwĩanĩsya watho wake wa lĩu mesanĩ na mbesa mũvuko, nũndũ ene nthĩ aingĩ yu ala methĩĩtwe mainyamaa isionĩ sya ndũanĩ meĩtha matonya ũtambũka isio syĩ kĩvathũkany'o na kũvikya malĩu moo masokonĩ me kĩvathũkany'o, ũndũ ũla mananyamaa vau ĩtina. When I took office, I gave you my word, chakula mezani, pesa mfukoni. You cannot put food on the table if the farmer cannot reach the market. You cannot put money in your pocket if the trader is stuck in the mud. Roads are the veins of our economy. If they are blocked, the county cannot breathe. I promise that we will not just talk about wealth, we will build the foundation for it. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla malelũ me kĩvathũkany'o maendee na ũseũvw'a vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, wĩvo lelũ wa Katangi, Kĩthimanĩ, Kathalanĩ, Kaveanĩ na Nzaĩkonĩ, o ũndũ ũmwe na ũla wa Kinga Airways, isu syonthe iminĩte kwĩkĩwa lami, o kũu malelũ angĩ maendee na ũtemwa na kwĩkĩwa maramu. Mashinani program to the next level. No more waiting for contractors. No more excuses. We are going to grade thousands of kilometers in-house, saving millions of shillings that will go right back to serving the citizens of the great county. Since the launch of the Barabara Mashinani program, we made significant strides, including 3,158.39 kilometers of roads graded. As we witness this great milestone, we must appreciate that road is never just a road. Ĩtambya ĩla yĩendee na ũkathĩĩwa na andũ me kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, mevo ene nthĩ ma isio syĩ kĩvathũkany'o ala mananyamaĩte mũno myakanĩ mĩvĩtũku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Sukulu wa mũsingi wa Vinda ũla wĩ Mĩambanĩ, Kitui Central, kaũntĩnĩ ya Kitui, nũvingĩtwe ĩtina wa asyai kumya ũnyungunyĩko kumana na kĩla meũweta ta kwoswa kwa kĩtheka kya sukulu kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. Kavindanĩ kau, County Commissioner vamwe na director wa kĩsomo kaũntĩnĩ ĩsu easya kana silikalĩ nĩyĩendee kũlikĩlĩĩla kũĩkĩĩthya kana ngusanĩsyo isu nĩsyathela, asyai maiweta kana mayĩtũnga syana syoo sukulunĩ ũsu ngusanĩsyo isu itaminĩtwe. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Sukulu wa mũsingi wa Vinda ũla wodinĩ ya Mĩambanĩ Kitui kya Katĩ no ũvingĩtwe ĩtina wa asyai kũvetanga amanyĩw'a maileana na kĩla manaweta ve na sehemu ya kĩwanza kya sukulu ĩsu yosetwe nĩ mũndũ na kwaka nyũmba sya kũkũnĩwa atandĩthya vala makwenda kĩwanza kĩu kĩtũngwe sukulu no kana matũnge amanyĩw'a moo. Ũũ nĩw'o maũndũ maneeilye mwambĩlĩlyonĩ wa kyumwa kĩĩ asyai asu maivetanga amanyĩw'a moo sukulu. Nĩtũumya syana sitũ sukulu nũndũ wa mũndũ ũla waakie sukulu kĩwanzanĩ kitũ, vuloti syake, ambĩĩa ũteea mĩkũka, vangi, ũkĩ. Syana sitũ nĩvo syauma sukulu, syendaa, syĩnyw'a, ona syũkaa sukulu, saa ingĩ manyw'ĩte, ũkwĩthĩa makwenda kũvũa mwalimũ. County Commissioner wa kaunti ya Kitui Erastus Mbũũ nĩwaweta kana maovisa ma itheka nĩmatambũka sukulunĩ ũũ wa Vinda kũthĩnĩkĩa vata ũsu, vala waweta kana kũvetanga amanyĩw'a nthĩnĩ wa sukulu ũũ nĩ asyai nĩ kũtũnga amanyĩw'a na ĩtina kĩsomonĩ. You can see the DCC Kitui Central has left already. They have gone for a baraza with the lands people so that they can be able to get the correct information that is required, and if need be, initiate the process if there is any need. Of course, there is a process of recovering public land if lost and where there is a title. Nullification process is not just going and pronouncing that we have today recovered this piece of land, you can just go. There is a process to it. So I'm also requesting parents to be patient. Withdrawing kids from school is not assisting in any way. They are losing time that is precious. Teachers are idle. And at the end of the day, we will resolve the problem. Maovisa ma itheka meikwatwa kũmanya kana kĩtheka kĩĩ kĩkwotwa kwĩthĩa kyosetwe nĩ kya sukulu kana nĩ kya mũndũ mbene. Director wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui, Doctor Khalif Isaac, nake nĩwaweta maovisa ma kĩsomo nĩmatambũkĩte sukulunĩ ũsu kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa na kũthĩnĩkĩa vata ũũ no kana amanyĩw'a masyokethye masukulu ta tene na kĩsomo kĩyĩendeea. As to Vinda, the county commissioner and his team and our ministry, we are handling. Even yesterday, I went to Vinda Primary. That will be sorted out. There are two issues there. There's that closure of school by parents, and there is the land dispute between the school and somebody who encroached into the school. The land issue will be handled by the Land Commission. The school should continue. We are putting all efforts in place. It will function and they will open either today or tomorrow after the baraza by the NGAO team and our team that is proceeding there. Aa maweta kĩĩ kavindanĩ kala makũsĩa amanyĩw'a 190 ala maneekie nesa mũtianinĩ wa KJSEA na maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩe kĩũkwati na manooswa nĩ Elimu Scholarship Program, vala makũlekasw'a no kana kũthi masukulunĩ ala mosetwe, vala makwĩkwatw'a kũlika masukulunĩ asu wa kwambĩlĩlya kyumwa twathi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Mũmbunge wa Matũngũlũ Stephen Mule nĩwaweta kana ve vata wa silikalĩ kwosa kĩsomo na ũito na kũveta maũvĩngĩĩsi kwa ala methĩĩtwe vo. Aineenea sukulunĩ wa eĩtu wa Tala kyathĩnĩ kya kũnyaĩĩkya ilovia sya bursary, Mule eweta kana ve vata ambunge kũya mbungenĩ ya katĩ kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa kwongelanga ilovia ila ivathiwe kĩsomo na kũete wĩananu nongi kũeka kũvinyĩĩa amanyĩw'a ĩla meũsoma imanyĩsyonĩ nene. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Mũyumbe Stephen Mule aweta kana ethĩwa nĩvethĩwa na ũneenany'a wĩna umĩlu mwingĩ, nĩvatonyeka kĩsomo kĩkethĩwa kya mana kwĩ sukulu sya sekondalĩ na sya mũsingi va Kenya, ũndũ ũla waĩle mokonĩ ma ayumbe na kwĩthĩa na kĩsomo nĩkyaĩla. As a country, we must start an honest conversation regarding education in this country. And I want to join my colleague, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, that if we are serious enough as a country, we are able to fund free primary, free secondary education, and support students at the university. We require only 30 billion shillings. Kĩĩ aweta kana kĩtonya kwĩsĩla wĩany'a wa masavu mena umĩlu na ũthei katĩkatĩ wa ayumbe na silikalĩ ya katĩ, na ĩngĩ kwĩkĩĩthya amanyĩw'a imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ nĩmaekaũvinyĩĩka nĩ maũndũ ma kĩsomo. I want to ask my colleagues, members of parliament, if you are honest enough, we release 10 billion shillings from our kitty. The Equalization Fund releases 10 billion shillings, and the government releases 10 billion shillings, and we have free primary and secondary education in this country for all Kenyan students. Then we strengthen the HELB, and we review the model of funding in the universities to be affordable to all Kenyans from all walks of life. Ĩngĩ ayumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na wĩany'a wa ilovia wĩ na wĩananu mwingĩ ĩũlũ wa amanyĩw'a ma masukulu, kũĩkĩĩthya vai amwe manaũmĩa kana manaĩva ilovia mbingĩ kũvĩta ala angĩ. We cannot have a situation whereby one student in the university is paying 500,000 and the other one is paying 25,000. The constitution is very clear that there must be equitable distribution of resources in this country. We are just demanding as Kenyans, let the constitution be implemented in totality, and there not be any further discrimination of Kenyan students going to the future. Ĩngĩ kũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo kũĩkĩĩthya kana nĩyaveta mathĩna ala methĩĩtwe vo kwa amanyĩw'a ma grade 10 ala maendee na ũvĩngĩĩsĩka kũlika masukulunĩ kĩvathũkany'o. The national government, through the Ministry of Education and the entire stakeholders, to kindly, kindly move with speed to resolve the confusion at grade 10. Please, I want to urge the government to move with speed to resolve the issue of confusion within grade 10. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngavana wa kaũntĩ ya Kiambu, Kimani Wamatangi, nũneenie kumana na kũomboangwa kwa maviasala kauta make ala me kĩsionĩ kya Nyayo Stadium mũsyĩnĩ wa Ilovi, ayasya kĩĩ kyumanĩtwe na maũndũ ma ũteti na kĩkiwe kũmũsiĩĩa kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana mwakanĩ twendete wa 2027. Aineenea vala ĩseso yĩu ya kũomboangwa kwa maviasala ĩtwaĩiwe, ĩseso ĩla yĩũwetwa ta yĩ ungu wa ũseseei wa maovisa ma volisi, esya kana nĩwe mwene wa maviasala asu, vala ũkwasya we ndeĩvanĩsya ĩndĩ eatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya mĩao kũkwata aki, na kana nũkũendeea kũthũkũma andũ ma Kiambu ateũsiĩĩwa nĩ ũkũno ũsu. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Ngavana ũũ wa Kiambu, Kimani Wamatangi, nĩwesa ũneenea kĩko kĩĩ kĩla kĩtwaĩiwe ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala viasala syake ila syĩ ũtee wa kĩwanza kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi syomboangiwe syonthe nĩ silikalĩ kũtũmĩa matinga na kũkwata wasyo wa lato mũnene kwĩ vo kwanangĩka kwa syĩndũ ta ngalĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Wamatangi nĩwaumanĩa kĩko kĩĩ vanene, aikĩkonany'a na maũndũ ma ũteti na mũũngamo wake vala wasya kana vai mũndũ eĩsa ũmũtelemya aumĩe kĩng'ang'anĩonĩ kyake kya kwĩtya ũngavana wa kaũnti ya Kiambu mwakanĩ twendete wa 2027. Haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana. Wamenifanyia haya, lakini mikono bado niko nayo. Wamenifanyia haya, lakini akili bado niko nayo. Na nyinyi wote mnajua, watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona. Watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Gavana Wamatangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Na ndio nikafanya hiyo kazi yote ambayo mnasikia Kiambu tunajivunia sasa tumefanya. Ĩngĩ, gavana nĩwaelesya ta we mwene viasala ũũ kwĩanana na mĩao, na ta waatĩĩie mĩao kũkomboa kĩlungu kyu kya mũũnda myaka 65 kuma kwa Kenya Railways, vala wĩthĩĩtwe ayĩĩva rendi kĩla mwai ũndũ meew'anie. Mungu habagui. Na Mungu ndiye anajua njia ya kila mtu, na yeye ndiye hupeana baraka. Mimi niwaambie ambao wanataka kujua kwa ufupi, mimi nilianza kazi hapa 1994 nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ng'ambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari, nikapanda ngazi kidogo, nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari, sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana, na wakati nilikuja hapa, nilienda mpaka kule kwa watu ya reli. Nikachukua lease ya 65, na ninalipanga kila wiki, kila mwezi tunalipa. Kwa sababu we have photos ya kwamba no other man other than the Minister for Interior, he was the one who was supervising these things. Viasala ila ivikĩĩie na kwanangwa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ nĩ syĩndũ ta vandũ va kũthambĩsya ngalĩ na kũiseũvĩsya maũteli, katĩ wa viasala ingĩ. Ĩseso ĩla ĩtwaĩwe ungu wa ũsesei mũvyũ mũno wa maovisaa ma volisi. Baada ya hiyo, hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakafanya, wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnasikia, mnajua kuna Sunday nililalamika nikasema kuna risasi imepigwa nyumbani kwangu. Jana nilijikaza nikasema hata kama mali inaharibiwa sitafika hapa. Kwa vile sijui kama hizi risasi zilikuwa zimewekwa zinilenge mimi mwenyewe wakati wa giza. Lakini nasema mimi hayo yote wamenitendea. Hayo yote, hiyo hasara yote ya hii mikono yangu karibu miaka 40, nitawaachia Mwenyezi Mungu. Mimi nataka niangalie hizi kamera na niulize Mheshimiwa Rais, je, hii ndio Singapore unatengeneza? Hii ndio Singapore tunatengenezewa? Na mimi nataka niulize, hii ni madharau ama sio madharau? Joseph Kitheka, ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki asya kana serikali nĩminĩte kũnengane mbee wa silingi bilioni 6 nthĩnĩ wa ilungu ya mwei ũmwe mũvĩtu kũkitana na mwanya ũla wĩkũmbĩlĩte kũndũ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya, vala serikali ĩnenganĩte lĩu, kĩw'ũ, ndawa na syĩndũ ingĩ kwa ala makũnĩkĩte nĩ mwanya ũũ. Kindiki asya kana serikali nĩkũendeea kũnengane silingi bilioni 1 kĩla mwei kũtetheesya ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao ũũ, waĩkũlya makundi angĩ kwĩyumĩlya na kũtetheesya. Angelina Mose na maũvoo. Yes, please, let's be upstanding. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kĩkalo kya 14 kya ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kĩmaendeeo, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaelesye kana ilovia ii ivanĩte kũkitana na mũnyao, kũnengane lĩu, kĩw'ũ na kũũngamĩa maũndũ ma ũiiti kwĩ isio ila ikũnĩkĩte nĩ mũnyao vamwe na kũtetheesya indo. We have a situation where the need for human and livestock feed is going to be required urgently. And we are planning initially up to July, and then we can assess the situation as we go ahead. Nũkũweta kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩyongela bilioni ingĩ 4 kĩla mwai kũtetheesya isio isu, aimakũlya ene nthĩ maikaĩthĩwe na wia nĩkwĩthĩwa nĩmakũvikĩĩa kũtetheka. I want to assure every Kenyan that there is no need to panic. This climate-induced situation is something that will affect the country in the short term, but the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya and also to save their livestock from dying because of the drought. Towards the end of December, the National Treasury released 2.5 billion Kenya shillings to the Special Programs Department. 2 weeks ago, actually last week, another 3.5 billion shillings was released to the Special Programs Department, bringing the contribution of the Kenyan government in the last 1 month or so on this issue to 6 billion Kenya shillings. Ĩngĩ yu nĩwaumya wĩtano kwĩ ene ianda kĩvathũkany'o kũmĩkwata mbau silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata na kwĩanĩsya bilioni 2 na ila syĩthĩĩtwe ikosekana kĩla mwei kwĩanĩsya mũvango ũũ. Kenya has already made the commitment for 4 billion shillings every 30 days, and will review the situation based on the information we receive. I therefore want to assure all the people of Kenya that the government considers the situation as a serious situation, and the government has mobilized all available resources to prevent loss of life and loss of livelihood to the people of Kenya. So we're taking action. There was a bit of delay, a bit because of the holiday season, but I think from this week we will see a lot of action everywhere. Kavindanĩ kau, mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana, Ahmed Abdillahi, nĩwakũlya matambya ala maĩlĩte mavikie kwoswa mĩtũkĩ kũsianĩa mbanga na wasyo isionĩ ila ikũnĩkĩte nĩ mũnyao. The poor performance of the recent rainy season has resulted in inadequate water recharge, deteriorating rangeland conditions, reduced agricultural production, and increasing humanitarian pressure. While ASAL counties are the most affected, spillover effects are increasingly being felt even in non-ASAL counties through rising food prices, water stress, and in many cases, livelihood disruptions. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Minista wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Masakũ, Onesmus Kuyu, easya kana angangany'a ala mevo maũndũnĩ ma kĩw'ũ mayĩsiĩe mawalyũku ala maendee kwĩkĩwa kwaĩlya ũthũkũmi nthĩnĩ wa makambuni ma kĩw'ũ ma kaunti. Kuyu easya kana kaunti ya Masakũ nĩnengetwe ĩvinda ya myaka 3 kwaĩlya makambuni ma kĩw'ũ na kwaĩlya ũthũkũmi. Ayasya kana ndeetĩkĩla maũndũ ma ũteti kũsiĩĩa ũthũkũmi nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ wa kĩw'ũ. Ben Mũsaũ na maũvoo. Yasya. Waziri Kuyu eweta ngavana Wavinya Ndeti ta wanengiwe ĩvinda ya myaka 3 nĩ Senate kũĩkĩĩthya nĩwalũnga maũndũ ma kĩw'ũ nthĩnĩ wa kambuni sya kĩw'ũ ila syĩ Masakũ. Twĩ mwaka wa 13 kuma devolution yeekiwa, na ngĩmũtavya nesa, candidly, ĩla andũ masasya nĩtumanĩle. Oyu twĩeleza twĩneenanĩsya ngewa ya thĩna wa kĩw'ũ. Problem ĩla twĩ nayo Masakũ na yonekie nĩ Senate mwaka wa 2023, ĩla twaendie kũ defend water companies katika County Public Investment Committee ya Senate, nĩmatũtavisye nesa, nĩmaumisye governor directives na mamũatĩĩsya valũa ewa, "You have 3 years to restructure to bring water reforms in the county." Na mwĩao wasasya ekĩe task force. Ekĩa task force, yathiũũka Masakũ yonthe, yanengane recommendations. Recommendations isu nĩsyo mũnonie through the governor na ngazeti board ĩmwe ya Machakos Water Sanitation Company PLC. Company isu ndũyaĩle kwĩka kĩla sub county yĩtha na regional office. Yu ndatĩka ĩtũneena Masinga vai regional office vandũ ũthi ũweta ngewa ya kĩw'ũ. Twaĩlĩte na regional office ya water service provider. Mũthi ũkũsisya ngewa ya ũreticulate kĩw'ũ, last mile connectivity, akasisya maũndũ asu, ũkesethĩa kĩla mũndũ ena kĩw'ũ, na kĩithũka, kĩisũvw'a ũnĩnĩ. Kuyu nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ angangany'a ala ũkũweta ta methĩĩtwe maileana na mawalyũku aya, vala waweta ndeĩsa ũmanenga yanya ya kũlikya ũteti ĩsesonĩ yĩĩ. Nĩnĩwie andũ maneenie mavoko, and I want to address them now specifically. Reforms isu sya kĩw'ũ tũikũũngamya. Nĩtwĩsĩ kĩla kĩũtuma mũneena nĩ your vested personal interests, and we are not interested in them. Nyie ngĩneena nĩ Masinga ũmũnthĩ nĩnaweta kana I'm moving forward, nĩngwĩkĩa syĩndũ sya kĩw'ũ in order, no matter the consequences. Somebody has to do the right thing. Na ĩvinda nĩyĩvikie, ndiũ postpone, na ndienda ũneenewa, nĩngwĩka ũndũ mwĩao ũmbĩa, nĩ kana kĩla mũndũ akwate kĩw'ũ. O ĩngĩ nĩwavyaĩa netheka ũneeni wa amwe ma ene nthĩ kuma Mavoko, ala mewetete mena mũvango wa kũthamĩĩsya maovisi ma kĩw'ũ kĩlio mbungenĩ kya Yatta. Vai ũndũ twĩtha tũineena ũmũnthĩ, ũkambĩa Syokimau vaithaa kĩw'ũ piped, ati menyw'a kĩw'ũ kya ndovoi. Ata? Twĩtha tũineena mũkambĩa Githunguri na Joska kũi kĩw'ũ, ati manyusaa kĩw'ũ kya ndovoi. Na mũimbĩa ati twenda self preservation ya mũndũ ũmwe ũmbakĩtwe nĩ mĩkora broker enzake. Nyie katika nzĩa ya kũreform syĩw'ũ, I'm not taking any hostage. Na nĩmũtavya in the next 2 to 3 months, kambani ĩsu yĩtha yĩ operational, nĩ kana tũmĩnenge tũthĩna tũũ tũnini twa ũndĩlũ na ndovoi ii syonthe syĩ Masakũ syonthe, kĩla region ĩnewe ndovoi syayo. Wĩsĩthĩa the problem sya ũresolve ĩsiw'ũ nĩ local. Nakwa nĩtianĩw'e na my core mandate. Core mandate ya county nĩ kũ provide ĩ commodity. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Silikalĩ ya Kenya nĩendee kwa kĩsese kya mwaki wa sola kwĩ kĩsionĩ kya Baricho Water Works, kauntinĩ ya Kilifi, kĩlalũnĩ kya kũolanga ngalama ya kũkũna kĩw'ũ kauntinĩ ya Kilifi na Mombasa. Mũlati ũũ ũtwaiwe nĩ ikundi ya Coast Water Works Development Agency, ĩla ĩtetheetw'e na ilovia kuma venginĩ wa World Bank ungu wa mũlati wa kĩw'ũ na ũtheu, ũla kwĩkwatĩwa kũtheesya mathiĩ ma mwaki wa sitima ala kwa oyu mavikĩte katĩ wa milioni 60 na 70 kwa mwei ũmwe. Angelina Mose ũkũelesya. Mũlati ũũ ũla ũkũtwaĩwa nĩ mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Coast Water na vengi wa World Bank ũvanĩte kũolanga ngalama ya mwaki wa sitima kuma milioni 70 kwa kĩla mwei, ngalama ĩla yĩthĩĩtwe yĩkwatĩkana kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kauntinĩ ya Mombasa na Kilifi. Over the past, we have had a lot of challenges with the Kenya Power because of the high electricity bills, because this water is pumped from the boreholes, then it is pumped again to the consumers in Mombasa and Kilifi counties. So because of that, there has been a lot of challenges. The bills are very high. Currently, the bill is about 60 million Kenya shillings per month. So we have been having donors, especially our development partner is World Bank and others, the AFD and all that. But World Bank agreed to finance this as part of the Water and Sanitation Development Project, WSDP. We negotiated and they agreed to do this solar, it's called what, solar power plant, so that it can reduce the power bill for this plant. Injinia wa mũvĩa ũũ wa Coast Water Works Development, David Kanui, nĩũkũweta kana nĩmethĩĩtwe maithĩnany'a na Kenya Power, ĩweta kana yu ũtũmĩi wa sola kũnyaĩĩkya kĩw'ũ nũkwĩthwa wĩmaolea ngalama ya kũkũna kĩw'ũ na kũĩkĩĩthya nĩkyamavikĩa ene nthĩ kavindanĩ kala kaĩlĩte. So what we have done is that this plant has a capacity of 4.6 megawatts, the solar system. It has a capacity of 4.6 megawatts. And basically what it will do is that it will power all the boreholes, 11 of them. Then it will also power the high lift to Malindi. That's phase one. Phase two will come in the near future, and phase two will now be powering the pumping of water to Mombasa. Currently, this phase one is for Malindi high lift and the boreholes. Phase two will be high lift to Mombasa. Sola ii yu syĩthĩwa syĩkũna kĩw'ũ kuma kwĩ ndovoi 11 na kũĩkĩĩthya kana nĩkyamavikĩa ene nthĩ ma Malindi kauntinĩ ya Kilifi, vala kĩlungu kya kelĩ kya mũlati ũũ kĩkwĩthĩwa kĩete sola ingĩ sya kũkũna kĩw'ũ nginya kauntinĩ ya Mombasa, mũlati ũla yu ũkwĩthĩwa ũyola ngalama ya mwaki kwa silingi milioni 10. Components that we use, like solar panels, their lifespan is over 25 years. The other components, we have a small battery bank which is helping to even out and stabilize power. If there's a passing cloud, then at least they can continue to work, and also, and especially, it gives the signal to the system so that during the day they are able to harvest as much of the sun as is possible. Now, the lifespan of the batteries is, we are using lithium ion batteries, and it's about, what, 10 to 15 years. After that, then we will need to replace. Expect that this project, after it is completed, the power bill will reduce by 10 million shillings per month, which means Coast Water and the water companies and the consumers will benefit by saving that 10 million. Of course, you have seen we have had some disconnection here and there. When we are not able to pay the bill, Kenya Power is very quick to disconnect because they are also collecting revenue, and we don't have problem with them because when we talk to them, they always reconnect and we pay the bill. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa, tũkethĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala me mathangũnĩ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.